Murigeria ekiama kia UPA gikubwatirana neri shirikari ya Center for Multi-Party Democracy nigobono kia ruro basemia ochia saba sacha kuruase county ya Kisii igoro yoko babwatesia abasubati na bangina nonye nekero bakwirigeria ebirugo byabo bya gisiasa imense ya Kenya nigobono basabire abasacha bo koba bonsi babasegete abakungu kuboria ebirugo byoborai bunagotumanya muri Gito Wycliffe Renge na somo sangerekano rwo kubasemya basacha igoro y'ekinchera kingiya cy'ukubwatesia abangina n'abasubati kanyana kinga kibakoligiye birogo bya gisiasa asebirenga ao omusangerekano yo oariganirwa n'ekiama kya UPA gekubwaterana na erishirikari ya Center for Multi-Party Democracy CMD meyo muchobosongo nigo barentamo abasacha barusire kurwa azichiwode awahime county ya Kisii anko irari bageri gote abantu bamindungana yaro twabwato mukutano monene ole sponsored na CMD igoro ya abagaka muna bako baji champion ase siasa ya Kenya nke muna omonto naende muno munya director bwe chama twangeire toko ria abantu baito ase chinsemo chionsi chia Kenya egere banyare ko bakwirika koba abana kiombe be chama ya UPA. Leo hii tuko hapa na chama cha UPA United Progressive Alliance hapa Kisii ili wao pia waweze kuwa na mkutano wao ya kuongea mambo yao, agenda yao na vile wanaweza imarisha chama katika maeneo haya na Kenya mzima. Kunyomba nonye no munginogo atebe nkubori arekerogo or your sister for young brothers who are here, support, advocate, give them the space, cherish them. Na kenigo abaraibe kiama kya UPA bakoragwa na Richard Muyabi oyuro munyakero gwe kiama kyo ime county ya Kisii nigobara lirubuna nkobeka bare omokia elyo kweneke buna kiama kyo nkwira keremeri imiense ya Kenya watene nirebokongu koma story shuanga bairiru bachoriru ko baba musie be county ya Nyamira tuachire bune party ya UPA tosibyo bochabu bwaspi serikali ya Kenya ya tiringire Kenya UPA na rego chikorosia serikali unatoko ungana ne party ya Jubilee ne chipati chinde aburike minds were kyombeke na kibono kyarorekanie ko be kyombo kyomugusii nere saiga yeito na intu togo tuera busia togende ko negotiate dia SMS abasacha bono nigo basabire kubwatesia abasubati chenga kichinde chionsi bagwesokia rikoligia ebirogo ao byoborai. And also wow pia they air their issues and what they want to give, even their manifesto. Mkiona mama atakapo wakujia this time round msikize, msikae mkisikiza wanaume peke yake. So you must advocate for this because tulielewana kwamba you as a man, you are the head of the family, and also you must be leading a good example to the community. Na kusaidia kina mama watafute viti vya kisiasa na waweze kuwa viongozi katika jamii. Kwa sababu sisi pia kama wanaume ni wazazi, tuko na watoto wa kiume na wa kike. Tunataka tuone kila mtoto amepewa nafasi halisi nayo inayofaa ili waweze kushiriki katika maendeleo ya kitaifa. Nabasaya na barabo nigo basabire gwesokia asobonge elinde beri kibona bakichikura ekiagera einere nchira yoka baranyare ko bachora barayaba ya bari baganetie abasayi baminte simwabeta erwe mubwate tikura mubwate bibande mubwate tikura murayo mobe nigago choru no musayo muya osomonto muya utali wakekura so igasokwe okoiwana twensi twanyara ko batokoiwana nanga intubuna abasayi tonyara ko batogosoka isikogari tonyara ko batokwelimisha abantu ase society banyara ko bakubwata chikura na soko bwata chikura ne yakiro mondo ochiwakekura tosoke tubwata chikura to support mu Fred Okengo Matiang'i. Ishirika ria CMD ningo ria karobunambye mono asoko komokia boko basemia abana chama bebya mebenge mense ya Kenya rekokiania chisegi chia siasa chebya mam CMD bya mona so sponsor meeting ye meni ba enjoy barorire nga batigire maega bano bonse bancheranire koji bari go champion ya soko ligie birogo na gutanga na semero berios inko reporter ya Ensoko TV kuruaga iga asoboka takati wo mochobosongo county ya Kisii Retoriane Wycliffe Orenge. Kenya.